Croeso sydd yn y 5 sydd llawn balwns pinc a coch heddiw o'r reswm. Dwi'n siŵr iawn pam, chi'n gwybod? Ia, eisiau nghofio siŵr, mae'n ddydd sant ffolant heddiw. Felly, pe am ofyn pwy oedd snog o weitha'r stiwdio? Fe ni, o anti-serial yn practiliol, doedd i heb siafio wsos. Pwy oedd snog gweitha chi? Sa'n gallu gweud bod fi wedi cael un snog wael. Pwy? Dwi'n eisiau dweud pwy, ond na i ddeud oedd o sal cos efo Philip. Ti'n mynd cael defnyddio tafod yn yr ei teledu? Agos, siomedig. Wedyn ti jyst yn rhyw... Ie. Wel, awr. Wedyn dos o'r un, ond nhw wedi bod rhy greu, ti'n bod yn onest. Pwy oedd snog gweitha di? Pwy ti isio? Pwy oedd snog gweitha di? Gafyn. Wff. Dwi'n cael dweud bod dwi wedi bod yn sic yn yngheg i. Ia, Carol. Ia. Carol. Oedden ni'n geisio ar ym mhen blwydd yn rili drwg de, no sadwn. Fedra i ddeud hyn achos yn Llundain o, oedd hi jyst yn, dwi'n modd, wedi brwysio i danodd mewn 80s de. Sa'r elgan, yn gorfod. Ffit 100%, llynedd. Scandal. Ti eisiau trio hynny ddeitha ti? Na, ma'n oce. Felly dyna ni, dipyn o snogs gwael wedi cael eu cyfan yn y stiwdio, ond neb cyn-wythad a anti-serial. Ta-ta!